Hello guys, yo tono phone kaham ke nok bhai tong pai chung ke to tuma khana hamya ke yang phina dane ma kulum bari ja tan la phoya do chung phoya school phai thang bai ka chata digi phai ne hayo puni 10 ta digi nok thang ka nok thang nyai tu ko ho pai ne male an ma tu ma jani thujak norom norom mong ita hane achi na la mala basa school ma kulum chima khangla chung he ka mai ra sala pe tak te mas ma phale ka karon hospital tang ya phai chok ja bon babu na nyan thango doctor bura sujak hingke doctor bura suja nai phe ke alo chung thana satung mutung man marang to ha tini an ma lum jak phang che musara nai te hem to gari ksa gan lagai man ta musara nai nok ni hate to block le mane ta an ma ko lum jari bono ksa tui ma to ha ke gari bu ksa kes kes ongla ta gere chopai chi awo chung ka karaban hospital phai chopai ja babare phai Wache hoki hai kutung mang to hamar klan. Mama, mama. Ete din ke bom sawo bo tini ke wache norong phato ha. Sak hoki hai ong man marong to ha. Ano tun kita mo? Ketal. Tongna. Tongara? Wara? Nge bamanya di hi. Bon bamanya di hi. Cari taruh dia lagi. Aja suno. Tak hingke chung doctor nai jepang phai ka. An ma hingke bon ba bes pa jana. Kas ka bon ke ba bon ba be pam re. Ambulance tam bang re ding za ba. Ambulance. Chua. Tak hingke chung bazar phai chok pai ja. Yang simbon babu bitinanan thangja. Enato tanon hanu ya. The next day. Hello guys, jotoron dibar kaham. Hingke nok bhai tang pai ang hingke to. Mia from hanyo ta male an mani kulum ta bito sari ako. Ke mia from to sung dibar dakta thang pai deng ke tak te ke side bar biti char ja ka dong ke tak bito komia. An ma hingke ta bu thuja gyang an gadarano goyang pising. Hingke kulum marong ito ha biti char from ke kisa komi tongo hingke biti char pai sapcha ke te bu khanya hai. Tak bengke sar bar biti char ka to komia hangla. Tak sari gote bu tak thana tong tak hingke to duita baji tongo. Hingke sari phajing ai 3 ta 4 ta dige ta satong komi hangke thana hindong. Ke guys tinini video isu jara to nyong nai no boy malani next video. Hingke sari go dak thangni ran ma bhayo. Hingke jotono good night.